Við sögðum frá nýju háhýsi byggingafyrirtækisins Húsagerðarinnar í Keflavík í síðasta þætti, en meðal 13 starfsmanna þess ein kona, sú fyrsta sem starfar sem smiður hjá fyrirtækinu í tæp 50 ár. Hún heitir Helena Bergsveinsdóttir og alin upp í Hafnarfirði, en dvaldi tíma í Noregi þangað til leið hennar lá í húsasmíðanám í Fjölbrautaskóla Suðurnesja. Við hittum hana við vinnu í háhýsi Húsagerðarinnar og ræddum við hana smíðavinnuna. Helena, húsasmiður, það ekki margar unga konur í húsasmíði á Íslandi, það? Nei, ekki svo ég viti til. Það hérna frekar húsgagnasmíði. Já. En húsasmíði, já, við erum allavega 2 hérna hjá þessu fyrirtæki og ég veit aðra sem í FS að læra. Þannig að Þú, hvað kemur til og fórst í húsasmíði? Þú varst ekki beint að klára framhaldsskóla bara í einhver öðru námi á undan, það? Nei, ég fór bara, pabbi minn er húsasmíðameistari og ég svo sem alltaf vilja frá því bara við mér að vilja vera húsasmiður. Þannig að ég ákvað að skella til. Ég flutti hérna á Suðurnesin að fara í skóla. Hvaðan varst að koma? Ég bjó í Noregi í 6 ár, þannig að ég flutti hingað og fór í FS. Ég ætlaði nú að fara í tækniskólann sko, en svo var mér sagt að það væri kennt hérna, þannig að ég ákvað bara að skella til og fara hérna. Og hvernig var námið? Það var mjög skemmtilegt. Mjög fjölbreytt, lærði mikið. Hvernig kemur svo til að þú fer að vinna hérna í Húsagerðinni og ert að byggja hérna háhýsi við Keflavíkurhöfn? Herðu, ég talaði við Gunna, kennara sem hérna í FS og ég spurði hann hvar ég gæti mögulega að fara á samning og hann benti mér á nokkuð fyrirtæki og ég byrjaði að hringja hingað og talaði við hann Áskell sem á Húsagerðina og hann var svolítið brugðið fyrst þegar ég talaði við hann og hann spurði mig, ég hringdi hann og ég sagði við hann hvort hann gæti tækið nema á samning. Hann sagði já, hvað er strákurinn gamall? Ég sagði, strákurinn, þetta fyrir mig, ég er 33 eða 4. Hann já, kona, já, ekkert mál, við skoðum þetta. Þannig að ég fór bara að hitta hann og fekk samning. Þannig að það bara, tók ég bara vel. Og hvað, voru fleiri stúlkur í náminu á meðan þú varst? Nei, ég var ein, menn ég var svo komu 2 á sikkur og önnuna eftir mér. Og það önnur stúlka að vinna hérna, eða ekki? Jú. Hjá Húsagerðinni? Hún er núna að klára á eftir 5. önnuna og klára samningi sinn. Þannig að við erum 2. Ekki ágætt innan kallana að hafa eina stelpu með sér? Það var fínt þegar hún kom. Við gátum spjalla svolítið, ekki bara stráka hluti. Þannig að þetta var, já, góð tilbreyting. Það er gaman að hafa eina svona með sér. Já. Þannig að það ekki alveg eins erfitt á kaffistofunni núna? Nei. Það ekki bara ef þeir fara að tala fótbolta eða eitthvað sem svona stráka, þá fyrir við bara að tala saman sko. Það mjög fínt. Myndirðu mæla með þessari vinnu og þessu námi fyrir kvenþjóðina? Algjörlega. Ég hvet alla stelpur til að fara í húsasmíði. Þetta var í gamla daga, var þetta kallastarf. Það var allt svo þungt og svona. Þetta ekki þannig í dag. Þetta bara, við erum með tæki og tól til að lyfta öllu og þetta bara skemmtilegt, fjölbreytt nám. Þú ert aldrei að gera það sama sko. Þannig að ég hvet alla stelpur til að allavega skoða það ef þær hafa áhuga. Og ég skilst á forstjóranum að hann hefði sendið á krana, að læra á kranan. Herru, já, ég var nú með kranaréttindi þegar ég byrjaði, ég er með stóru vinnuvélaréttindin, þannig að ég var tekin út af krana og ég stýri krananum svona stundum. Já. Þannig að já, ég ákvað, þegar ég fékk tækifæri til að fara í þau, að láta mig taka mig út í það. Þetta svolítið svona. En það ekki svolítið mála að stýra þessu? Jú, svona fyrst, þá var þetta svolítið, en þetta fínt núna. Já, það? Já, þetta mjög gaman sko. Þetta svona, brýtur hans upp daginn hjá manni að vera ekki bara að smíða og vera út að hífa. Já, þannig að það ekkert í þessu starfi sem ætti að stöðva konur í að fara í húsasmíði? Nei, enga veginn. Konur geta gert þetta allt sko. Þannig að það bara að gera, allavega að prófa og þú fílar þetta ekki, þá bara ferði eitthvað annað, alveg svo með allt annað nám. Það bara að gera. Þetta flottar íbúðir sem að byggja þetta? Það eru rosalega flottar. Þetta alltaf að koma. Við verðum með sölusýningu núna fljótlega.
Þannig að það er bara, það eru orðnar rosalega flottar. Heyrðu, glæsilegt. Bara takk fyrir spjallið. Já, bara takk fyrir að hitta mig.